Heja, wymienię Wam 5 wad i zalet nowej Skody Octavii 4 po 5 miesiącach użytkowania. Jedziemy z tematem. Pierwsza zaleta to dosyć dobre wyciszenie tej wersji, czyli 1.5 TSI i wersji hatchback. Jestem znany z tego, że hejtuję Skodę za ich wyciszenie. Zobaczcie, tu mamy jakąś dyktę, tutaj w podszybiu trochę maty butylowej, na środku trochę pianki, tutaj mamy jakiś materiał, taką termoizolację, no i już oczywiście uszczelki w drzwiach, reszta jest praktycznie goła, no może jeszcze w nadkolach wewnętrznych jest trochę, ale ponieważ to jest wszystko jeszcze nowe, te uszczelki nie są jeszcze takie sparciałe, nie są jeszcze przepracowane od zamykania drzwi, to wyciszenie tutaj jest na naprawdę dobrym poziomie i chciałbym to pochwalić. Druga zaleta Skody Octavii 4 to jest zabezpieczenie antykorozyjne spodu. Tego Wam nie pokażę, bo mi się nie chce kłaść pod spód. Ale zabezpieczenie antykorozyjne względem Japończyków i Koreańczyków. Robię inspekcję samochodów, także wiem, o czym mówię, bo ostatnio robiłem inspekcję Kia Sportage najnowszej i tam jest goła podłoga. Natomiast tutaj jest fajnie wszystko zabezpieczone. Jak w mojej 7-letniej Skodzie, nic się tam nie dzieje i tu pewnie też się nic nie będzie działo. Czyli koncern WAG nadal w miarę dobrze stoi z tymi zabezpieczeniami antykorozyjnymi, natomiast Japończyki i Koreańczyki powinny od razu po wyjeździe z salonu jechać na zabezpieczenie spodu. Trzecia zaleta, pojemny bagażnik. Zobaczcie, tutaj mogą wejść dwie ogromne walichy aż do samego sufitu i zostaje tak naprawdę jeszcze jakieś 3/4 bagażnika. Bagażnik jest naprawdę bardzo ustawny i bardzo funkcjonalny. Czwarta zaleta, widoczność. Zarówno do przodu, na boki, przez lusterka, poprzez lusterko wsteczne, jak i do tyłu jest bardzo fajnie pod względem widoczności i kamery cofania i czujniki nam w tym bardzo też pomagają. Fajnie się tym manewruje po mieście, fajnie się tym parkuje. A piąta zaleta to ten kejsik na kluczyk oraz kluczyk. Super wykonany, znaczy super, no bardzo ładnie, designersko. Nie wiem, czy się będzie rysował, czy nie. Na razie tu po paru miesiącach jest jeszcze w ładnym stanie, chociaż nie jest o niego dbane. Tak się prezentuje. O, będzie ostrość. Naprawdę ładnie wygląda względem poprzedniej Skody. A teraz czas na wady. Dużo osób to potwierdzi, które mają chromy wewnątrz, że chromy walą po oczach. Te chromy tutaj potrafią mocno odbijać słońce podczas jazdy. Te na kierownicy i tutaj, w niektórych wersjach jest jeszcze taki chrom. I to naprawdę przeszkadza. Jedziecie i refleksy odbijają Wam się w kierunku gałek ocznych. No i to przeszkadza. Drugą wadą i czymś, co może przeszkadzać, jest system ostrzegający nas o zbliżaniu się do przeszkody, czy też aktywnie reagujący na zbliżanie się do przeszkody. Mówiąc wprost, jak jedziemy na przykład przez łąkę i są wyższe trawy, to samochód potrafi nam, czujniki wykryją, że zbliżamy się do jakiejś przeszkody, czy też w coś uderzymy i samochód potrafi nam wcisnąć hamulec na maksa i staniemy dęba. Serio. Kolejna wada to infotainment system. On chodzi płynnie, tak na co dzień, ale jak się zwiesi, to już się naprawdę zwiesi i dużo osób zgłasza, że po prostu się zawieszają, te systemy mają jakieś lagi. O. Czwarta wada to kratki nawiewów. Zobaczcie, tutaj nie ma pokręteł jak normalnie w autach, czyli możemy sobie regulować siłę tego nawiewu poprzez te pokrętła. Tu jest po prostu lewo w prawo. Jak jest ktoś przyzwyczajony, to może to trochę przeszkadzać. I piąta, ostatnia wada, pomimo iż mówiłem, że ten samochód jest bardzo pojemny, to jeżeli ktoś ma 1,90 m wzrostu, tak jak mój kolega, to za nim już fotelik to niestety ledwie się mieści. I tutaj jego 3-letni syn już wbija mu kolana w plecy. A wydawać by się mogło, że takie duże rodzinne auto. No, jeżeli ktoś jest jednak wysoki, to może mieć problemy z tym.
Raczej nie on, a ktoś, kto za nim siedzi. Okej, napiszcie mi, co myślicie o nowej Skodzie Octavii 4. Mnie się design wnętrza bardzo podoba. Ta deska jest taka minimalistyczna. Z zewnątrz tak, z zewnątrz normalny, nudny samochód. No dobra, trzymajcie się, widzimy się w następnych odcinkach. Nareczka.